Nice entrance. It is with great honor and happy privilege to, for the first time, introduce the newlywed Mr. and Mrs. Eisan Billy. Thank you. Mr. Chapel. Iwe non nouch ei program non ei meeting fansoun, sipwe esinna ewe mettoch meinisin a kokkot, ewe mettoch meinisin a fis me pwonueta ren chok ewe Samon mi lapalap. Ach fansoun pwapwa, ach fansoun riaffou, fansoun meinisin a wes me kokkot ren ach Samon. Ina sipwe pwan wato ei fansoun, sipwe pwan won ach sipwe poputani ren iotek, pwe tingor ngonuk, Wapparon Patson Angawan, ese mochen epwe suki ei fansoun ren iotek. Wapparon Angawan.